La vie antérieure de Les Fleurs du mal de Charles Baudelaire. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques, que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil, le soir, aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique, aux couleurs du couchant, reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs, et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeur, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes, et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir.